Ақалақь аҩныҵҟа аус руеит 13 хәыҷбаҳча, урҭ рхәыҷқәа рхы рыԥхьаӡаларц азы 700-к инареиҳаны аҭаацәа арзаҳалқәа аларҵахьеит. Рыцҳарас иҟалаз, урҭ ахәыҷқәа зегьы рыдыркылартә алшара ыҟам. Раԥхьа иргыланы азҿлымҳара рырҭоит ахшара рацәа ахьыҟоу, ани аби змам уҳәа егьырҭ акатегориақәа ирыҵаркуа ахәыҷқәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу ахәыҷбаҳчақәа рахь иҳадаҳкыло Аҟәа ақалақь иаҵанакуа, Аҟәа ақалақь аҿы инхо ахәыҷқәа роуп. Нас ахәыҷы рацәа змоу, ахшара рацәа змоу аҭаацәа рҟынтәи ахәыҷы зегь раԥхьа иргыланы дҳадаҳкылоит. Иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ааха зауз, мамзаргьы иҭахаз рмоҭацәа, убарҭ рхәыҷқәа, астудентцәа рхәыҷқәа, иара убас дара, ишԥасҳәари, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа ракәзаргьы, ангьы абгьы ахәыҷы дызбо дыҟамзар, убригьы ахшыҩзышьҭра раҳҭоит. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Лиудмила Адлеиба лажәақәа рыла, ас еиԥш еиҿкаау акомиссиа алахәылацәа ирбарҭахоит ашколқәа рӡантәи аҵараусҳәарҭақәа ахәыҷқәа шахырыԥхьаӡало уалаҭахыла акәымкәа, закәанла. Иарбан хәыҷбаҳчазаалакгьы заҟаҩы ахәыҷқәа ашкол ахь ицаз аиҳабыра гәыԥ аҟынтәи, убриаҟара ҩык ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит. Ара ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәагь ҳалатәоуп, урҭ асиақәа рыманы иааит, заҟаҩы рыдыркыларц рылшо, заҟаҩы ашкол ахь ицаз. Убри ҳнахәаԥшны ара иҳамоу, абра иқәуп апапкақәа жәбоит, заҟа иҭәу, убырҭ рхыԥхьаӡара хаҳхуеит, абанҭ исҳәақәаз акритериақәа ҳрыхәаԥшны, ҳрызхәыцны. Ақалақьтә хәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы иуҳәар алшоит агәыԥқәа рҟны иахәҭоу хыԥхьаӡара аасҭа ахәыҷқәа еиҳауп ҳәа. Сынтәа ус еиԥш иҟамларц азы ишәаны, изаны иазнеиуеит. Ахәыҷбаҳча Еҵәаџьааҿы ирааӡоит 140-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Сынтәатәи ашықәс азы аԥсуа сектор ахь 20-ҩык роуп ирыдыркыло, аха уахь инеирц зҭаху рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Ҳарак Еҵәаџьаахь Гәылрыԥшь араион аҟынтәи инеиуеит. Сара мап рцәыскуеит, аха ирыцҳашьаны ирыдыркыло ауп. Аха нас абас 10 процентк, 15 процент рҟынӡа Гәылрыԥшь араион аҟынтәи ахәыҷқәа сымоуп, избанзар уаҳа ирзааигәоу хәыҷбаҳча ҳәа егьыҟаӡам. Аиҳабыратә гәыԥқәа харҭәаауп. Абжьаратә гәыԥқәагьы 42, 43 рҟынӡа иҟоуп. Аҩбатәи, аиҵбыратәи гәыԥ ҳәа изышьҭоу аҟны 13-ҩык сымоуп уажәы, даҽа 20 садыскылар сылшоит, уаҳа иахәҭоуп ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Акомиссиа алахәылацәа хаҭа-хаҭала ирыԥхьон арзаҳалқәа, иҭырҵаауан рҭаацәа. Ҳара иаҳҭаху акы заҵәык ауп, азакәан инақәыршәаны аҭаацәа мыргәамҵкәа, ааӡаҩцәа ахәыҷқәа зегьы ирыхьӡо аҭагылазаашьа аԥҵара ауп ҳәа азгәарҭон акомиссиа алахәылацәа. Гәынамӡара ҳәа ажәлар даараӡа инеиқәогь рацәоуп, иҳаҳәогь рацәоуп, агәаҭара азы ҳәа, агәрамгара ҳәа акәӡам. Избан акәзар, аҭыԥқәа маҷуп, иахьатәи аамҭазы ҳәа ԥыҭҩыкгьы адәаҿы иаанхаз ҳәа уҳәаҵәҟьозар, ирацәангьы ҳцәаанхеит. Избан акәзар, иаҳзымхо рацәоуп, асадикқәа иҵегь иацҵатәуп. Ара иҟаӡам уажәы, ари садыстәуп, егьи уа дутәуп, Леман аҭел ала ҳасны иҳадаҳкылаз ҳәа акымзаракгьы ҳамаӡам. Зегьы ицқьаны икәаԥӡа иҟоуп, иаҭахуп ҳәа ҳгәы иаанаганы ҳакәӡам ҳзааиз. Иҳарҳәеит, шәааи, шәахәаԥш, ишаҟаҳҵо, шаҳкуа ҳәа. Аҳҭнықалақь ахәыҷбаҳчақәа рахь ахәыҷқәа реихшаразы акомиссиа алахәылацәа иахьа изхәаԥшыз х-хәыҷбаҳчак рахь иахырыԥхьаӡалаз ахәыҷқәа рсиа ауп. Аилатәара уаҵәгьы иацҵахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.